Neɣ wellah ɣir ddin-aneɣ ṭul lmizirya, nekkni nḥemmel-it, nḥemmel ageḥlan, ad nernu agfuḥen. Hada ad iferrej Rebbi fell-aneɣ, qqar-as lxir, ncallah. لا يزال سكان منطقة تيكيكنت التابعة لبلدية وادي الطاقة ينتظرون حقهم في الطريق المعبد. Abrid-aya, si tewwurt nsen i d-tenṭaḍar. Wa wakinin ha nexdem, ha nexdem, ha nexdem seg useggas ɣer useggas, seg useggas ɣer useggas, ar imir-a. Tiqliɛin akk xedment, illa nec ur d-ixdimx. La ḥedd issejbad fell-aneɣ, ad nruḥ ɣer, ih, ih, illa neqbeḍ-as. Necni neṭṭalab d imes'ulen, aɣ nucen abrid, imir-a kemm leɛwam, necni nettemḥaḥa, necni d beddin. Abrid lac. تعبيد هذا الطريق ليس رفاهية ولا مطلبا ثانويا، بل هو حق مشروع من حقوق المواطنين وخطوة أساسية لفك العزلة وتحسين ظروف الحياة وتشجيع التنمية بالمنطقة. حنا اللي نخدموه برواحنا بالتوفنا، يمكن العام نخسروا 14، 15 مليون على جال الطريق هذا. ما كان لا مسؤول لا في البلدية لا في الدائرة، ما كان والو، واحد ما عاونا حتى بكلمة. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.